13 stycznia na świdnickim lotnisku pojawił się 200-tysięczny pasażer. Był nim Zbigniew Mądrachowski. To duży sukces dla portu lotniczego Lublin w Świdniku. Jest to zgodne z założeniami w ogóle polityki i strategii całego województwa, czyli polepszenie dostępności regionu. Taka była idea tkwiąca u zarania pomysłu budowy lotniska. Nie chęć zysku, tylko poprawa dostępności regionu i to się udało, to widać po ruchu pasażerskim, to widać po liczbie pasażerów, ale i liczbie operacji i to nie tylko tych regularnych, samolotowych, ale przede wszystkim to jest interesujące dla rozwoju regionu liczby operacji General Aviation, czyli samolotów prywatnych przylatujących do regionu. Średnio rocznie było to około 60 takich operacji, w listopadzie 80, a w grudniu 112, czyli widać, że ta tendencja jest wzrostowa, a to oznacza, że tylu inwestorów ewentualnie, tylu biznesmenów w każdym razie na pewno przyleciało do tego regionu w jakichś sprawach prawdopodobnie biznesowych. Statystyki z ostatnich 2 miesięcy pokazują, że podczas 216 operacji lotniczych obsłużono 12,5 tysiąca osób. W listopadzie pasażerów było o 1,5 tysiąca więcej. To dobry wynik w porównaniu z innymi tego typu lotniskami w Polsce. Porównując się z lotniskami z okresu ich początku rozwoju, to ten rozwój wygląda podobnie, a w wielu przypadkach o wiele lepiej. Myśmy zaczęli od razu z 2 najbardziej oczekiwanymi operatorami, liniami niskokosztowymi Wizz Air i Ryanair od samego początku, od pierwszego dnia funkcjonowania lotniska, o co inni musieli zabiegać nawet latami. Nie wszystkie operacje udało się zrealizować. Niektóre samoloty lądowały na lotnisku w Rzeszowie. 4 operacje i to w Sylwestra nie doszły do skutku ze względu na niską podstawę chmur, na zamglenie. System ILS jest urządzeniem pomocniczym, on nie zastępuje pilota, jeżeli pilot nie widzi lotniska i jego zdaniem warunki nie są wystarczające, by wykonać bezpieczną operację, podejmuje decyzję o odejściu na inne lotnisko, tam gdzie mgły nie ma. Także ILS nie jest lekiem na całe zło, wiemy, że są takie sytuacje, że po prostu się nie lata. Średnie obłożenie operacji lotniczych wynosi około 80%. Niektóre kierunki mają pełne obłożenie. Mowa tu o lotach do Gdańska. Rozwój nowych kierunków zależy od przewoźników. Jednak władze portu lotniczego Lublin w Świdniku mają swoje plany na rok 2014. Rozmawiamy oczywiście o tym, by siatkę połączeń powiększyć. To, co możemy już powiedzieć, to zagęszczenie siatki połączeń. Dojdzie jedna operacja dodatkowo z lotniskiem Luton obsługiwanym przez Wizz Air. Zakładamy taki stopniowy przyrost liczby pasażerów, 250 tysięcy, taki sobie stawiamy poprzeczkę. Zobaczymy, jest spora szansa, że się nam to uda. Zaplanowany jest ruch czarterowy do 6 miejscowości wypoczynkowych, biura podróży sprzedają wycieczki. To też wpływa na liczbę pasażerów. Widać to po statystykach, że największą liczbę pasażerów mieliśmy w okresie wakacyjnym.